Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Rahjenal 91. Kali ini saya akan memberikan resep kepada Anda cara mengobati paru-paru berlendir, flu batuk, dan radang tenggorokan ya. Caranya cukup mudah ya teman-teman. Bahan-bahan yang saya gunakan, yang pertama saya gunakan jahe merah 1 ruas ya. Kemudian ini jeruk lemon, saya nanti gunakan separuhnya aja ya, air perasan jeruk lemon. Lalu madu secukupnya. Kita lanjut cara pembuatannya. Pertama-tama kita iris terlebih dahulu jahenya ya. Iris kecil-kecil jahenya. Kemudian kita didihkan menggunakan 1 gelas air ya. Ini air matang, kita didihkan. Kita didihkan terlebih dahulu. Setelah mendidih kita angkat ya. Kemudian dimasukkan ke dalam gelas. Ini jadinya teman-teman. Kita tunggu hingga hangat ya. Kita tutup terlebih dahulu. Ketika hangat baru kita masukkan lemon dan madunya ya. Setelah minumannya terasa hangat, lalu kita masukkan jeruk lemonnya ya, separuh aja, perasan airnya. Lalu diperas 2 sendok makan dapat. Dan kita aduk rata. Kemudian kita masukkan madu. Saya gunakan 1 sendok makan. Minuman ini diminum pada waktu 2 kali sehari ya, diminum pagi dan malam hari. Sangat simpel dan mudah kan teman-teman cara menghilangkan lendir paru-paru, flu batuk, dan radang tenggorokan ya. Selamat mencoba di rumah ya teman-teman. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di channel ini ya, agar channel ini selalu eksis dan terupdate. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.